Республиканың ӧӧн имнег туразында хазна синінде уролог имҷілернің чыылии иртірілген. Ол Хакас чирінде тӧреен-ӧскен Фёдор Капсаргинні хумартхылап апарылған паза аның ӧӧн имнег киреене чарыдылған. Форум тӧртінҷі хати аймах городтарда пір кӧстегҷе істенчеткен имҷілерні чыыпча. Пӱӱл Ағбанзар Москва, Санкт-Петербург, Воронеж паза Сибирьнің улуғ городтарының специалистері килгеннер. Уғаа, сағынчам, уғаа чахсы форум иртче, пістің наука саринаң піди улуғ имҷілер, улуғ специалисттер пеер пісер килчеткенде, уғаа чахсы сағынчам, пістің специалисттерге дее, ӱгренчеткен дее уже имҷі полар студенттерге. Форумда имҷілер хоох ағырығларнаң палғалыстығ темаларны ӱзӱргеннер. Сағам пу кӧстегҷе хайдағ операциялар иділчелер, чарытханнар. Интернет пастыра конференц-залда одырчатхан чонға кӧні эфир апарылған. Анда ағырығ кізее наа оңдайнаң операция иткеннер. Піди имҷілер опыттарынаң ӱлесчелер паза наа имнег тиріглерін тузаланарға ӱгретчелер. Кӧзідімге, сағамғы туста пӱгіректерде килкім тазыҷахтарны кізі істін киспин онадыбызарға чарир. Хан чох операцияға республиканың чуртағҷыларын хонҷых городтарзар ысчаң полғаннар. Амды пу оңдайҷа ӧӧн имнег учреждениезі тоғынарға ӱгренче. Пӱӱнгі кӱнге мында операциялар пір-ікі ле иділче. Тӱрчедең имҷілер улуғ городтардағы хирургтардаң халбастар, чир-суғҷыларына кирек полызығ пирерлер. Араласчыларның санында Хызылчар городтаң килген аалҷы, профессор Фёдор Капсаргиннің хызы Любовь Зуева полған. Ол пабазы чіли имнег киреенде істенче, имнег наукаларының кандидады полча. Мин алғыстирға сағынчам, пабаны Хакасияда ундутпинчалар, аның адынаң Енисейский урологический форум иртірчелер. Пістің Россияда даа, телекейде ибіре Фёдор Петровичтің адын пілчелер, таныхтапчалар, профессор полған, доктор медицинских наук полған, главный уролог Хызылчар крайдың. Мындағ чыылығлар сағам тоғынчатхан специалисттерге дее паза ӱгренчеткен студенттерге дее уғаа тузалығлар. Имҷілер чииттерге опыттарын читірчелер, халғанҷылары наа тиріглернең тузаланарға ӱгретчелер. Надежда Боргоякова, Антон Новожилов, хабарларға.